لمن الملك اليوم؟ لله، لله الواحد القهار. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي أعظم علينا المنة بأن أدركنا شهر البركة والرحمة، فكانت نفوسنا بالصلاة والصيام والقيام مطمئنة، وفرض علينا الصوم ليكون حصنا لنا وجنة، وأغلق أبواب النار في هذا الشهر وفتح أبواب الجنة. وصلى الله وسلم على عبده ورسوله محمد قائد الخلق وصاحب السنة وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد. Сан хьоме ваша, хьайн даг чохь хьан сурт хӀоттаделахь, хьайна уггар дукха везаш волчу стеган, хьуна и газа дуккха беттанаш а девлла. И стаг цӀа вогӀуш ву аьлла хьайга кхаъ баьккхича, хьуна газа беттанаш бевлла волуш волу. И стаг цӀа вогӀуш ву аьлла хьайга кхаъ баьккхича, хьуна мел хазахетар дара. Цхьа шеко яц, хьуна хазахетарий цхьа барам хир бацара, хьайна чӀогӀа дуьнен тӀехь дукха везаш волу стаг цӀа вогӀуш ву аьлла хьайга кхаъ баьккхича, хьуна хетар долу хаза барам бан бац. Иштта тахана мархи бутт тӀекхечи вайна. 11 бутт бара хӀара мархи бутт вайх дӀакъаьстина. ХӀара мархи бетте ладегӀар, хӀо мархи бетте сатийсар, иза من تعظيم شعائر الله, АллахӀан хӀо дин билгалонаш сийлахь яр, церан лерам бар, цунах ду хьуна иза. Дала боху шен сийлахь долчу Къуръан чохь: «ذلك ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب». Баккъала милла валахь и Делан дин билгалонаш, церан лерам беш, уьш езъеш волуш верг, баккъала и цуьнан дог Делах кхоьруш хилар билгало ю хьуна иза аьлла. АллахӀан хастам бан беза вай, вай хӀокху мархи батте цо дахарна. Оцу АллахӀо, субхьанаху ва таӀала, цо вайна хӀара хӀо хене вай даха а даьхна, кхиболу хӀо мархи батте бовлаза Далла дуьхьал бахана болуш болу нахах терра валарца катоьхна, вай шен дуьхьал дӀа а ца дуьгуш, хӀо мархи батте даьхна вайна цо хӀара фурса, хӀара шанс цо яларна. АллахӀу субхьанаху ва таӀала хӀара мархи бутт денбан дика Ӏамалшций, диканехь совдийларца, гӀонах генадовларца, вайна тӀе къинхетам боссарца, чаккхенехь ялсаманица вай толарца. Оцу кепара вайна хӀара шанс елла волуш волу АллахӀан субхьанаху ва таӀала хастам бан беза вай. Баккъала вай хастам бан хьакъ долуш хӀума ду иза, Дала вай хӀокху хене дахар. Вай самукъадаьлла, хазахетта, декхаделла хила дезаш ду хӀокху дене, мархи батте Дала вай субхьанаху ва таӀала дахарна. «قل بفضل الله ورحمته وبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون». Ахь ала, АллахӀан комаьршо, цуьнан къинхетамца самукъадолуш хила шу, и гӀоле ду шуна аша гулдечул а аьлла. Ӏеламнаха цигахь Делан комаьрша, «فضل الله ورحمته», цигахь лууш дерг Къуръан ду аьлла. Баккъала а, дика Ӏамал яр дезар а, цунах самукъадолуш хилар, цунах векхавелла хилар, оцу дика Ӏамалха самукъадолуш векхавелла хилар, иза АллахӀ дукха везарх цхьа дакъа ду хьуна. Дала боху шен сийлахь долчу Къуръан чохь: «وإذا ما أنزلت سورة فمنهم من يقول أيكم زادته هذه إيمانا، فأما الذين آمنوا فزادتهم إيمانا وهم يستبشرون. Дала цхьа сурат доссийча, فمنهم من يقول أيكم زادته هذه إيمانا, царна юкъахь бу-кх цхьаболу нах, хӀокху сурато ийманах, шу ийман хьалха даьккхи олий. Мунафикъ нах бу уьш, والعياذ بالله. ТӀаккха боху Дала: فأما الذين آمنوا فزادتهم إيمانا وهم يستبشرون. Амма ийман диллинчу нехан оцу сурато ийман хьаладоккху хьуна, уьш самукъадолий бекхалой хуьлу хьуна. Делан Элчано, صلى الله عليه وآله وسلم, аьлла: كل عمل ابن آدم يضاعف، الحسنة بعشر أمثالها إلى 700 ضعف. ХӀора адам бер Ӏамал сов йоккхуш ю хьуна боху. Цо йина йолуш йолу цхьа дика Ӏамал, цхьа дика, иза иттан метта долуш, 700-не кхаччалц. ТӀаккха боху Делан Элчано, Дала олу аьлла: إلا الصوم, марха доцург аьлла. Баккъала иза суна ду, ас цунна бекхам бийр бу. Шен юург, шен дегӀан лаам Ӏадбитина цо сан дуьхьа. Оцунна бекхам ас бийр бу аьлла. الله أكبر. Я субханаллахӀ, ма доккха хӀума ду иза. АллахӀу субханаху ва таӀала вайх бина боккха къинхетам. Ал-МуӀалла ибн Фадл, цо аьлла: كان السلف يدعون الله تعالى ستة أشهر أن يبلغهم رمضان. Баккъала салафаш бара хьуна ялх баттахь, оцу шер чохь ялх баттахь АллахӀе субханаху ва таӀала доӀанаш дора цара, шаьш мархи батте дахахь, я АллахӀ, бохуш. ثم يدعونه ستة أشهر أن يتقبل الله منهم. Цул тӀаьхьа эха шарахь, оцу ялх баттахь, АллахӀега доӀанаш дора цара, я АллахӀ, оцу мархи баттахь хьегна долу къа тхоьгара къобал де ахьа, бохуш. СубханаллахӀ, ша долу шо мархи бутт хилла церан. Эха шарахь оцу мархи батте дахахь тхо, я АллахӀ, бохуш доьхуш хилла цара. Вукху эха шар чохь, я АллахӀ, тхоьгара къобал де ахьа, бохуш доьхуш хилла цара. Яхьъя ибн Аби Касирца, Дала къинхетам бойла цунах, аьлла: كان من دعاء السلف, салафашийн доӀанах дара хьуна: اللهم سلمني إلى رمضان، وسلم لي رمضان، وتسلمه مني متقبلا. Я АллахӀ, оцу мархи батте кара дӀалон со, я АллахӀ, и мархи бутт сан кара хьалон. Я АллахӀ, и мархи бутт соьгара къобал бай хьаэца, олий доьхуш хилла-кх цара. Я АллахӀ, ма доккха хӀума ду иза. ТӀалхьа ибн ӀубайдиллахӀ Таймис дуьйцу, Дела реза хила цунна, Делан Элчанегара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама. Иза ТӀалхьа ибн ӀубайдиллахӀас шена гӀан гинера боху. Цхьа ши къонах вара, оцу шиммо цхьаьна иман диллинера цаьршимма. Оцу шина стага цхьаьна иман диллина, цаьршиннах цхьаъ Ӏибадатехь къахьоьгуш сов вуьйлуш хилла. Юха гӀазотехь шахӀид волуш дӀакхелхина и. Важа шолгӀаниг цул тӀаьхьа цхьа шо даьллачул тӀаьхьа дӀакхелхина. ТӀаккха цунна гӀенах гина-кх и ши стаг, и шолгӀа стаг, цхьа шо тӀаьхьа дӀакхелхина волу. Иза Ӏибадатехь къахьоьгуш шахӀид волуш дӀакхелхинчул хьалха ялсамане чу воьдуш гина-кх цунна. ТӀаккха самаваьллачунах оцу балхах дукха цецваьлла Делан Элчанега, саллаллаху Ӏалайхи ва алихи ва саллама, дийцина-кх цо: «Я РасулаллахӀ, иштта, иштта и гӀан ма гина шена, и хӀун ду те?» аьлла. Ахь вай хьекъал цӀийна ойла йича, Ӏибадатехь ша сов вуьйлуш волуш, тӀаккха шахӀид волуш дӀакхелхинарг тӀех хьакхавар-кх ялсамане хьалха чу ваха вукхулла. ТӀаккха Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, цецвала хӀума дац цигахь, тенах цецдевлла шу? И веллачул тӀаьхьа оцу шар чохь дуккха сужудаш диний цо АллахӀан ламазаш деш. Цул тӀаьхьа мархи батте а ваьлла, мархи бутт кхаьббий цо боху. Кхаьбна дера аьлча, Делан Элчано аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва алихи ва саллам: «إن الذي بينهما لأبعد مما بين السماء والأرض». Цаьршинна юкъара башхалла стигланний, латтанний юкъахь йолчул а йоккха ю хьуна аьлла. Оцу шар чохь цо дуккха Аллахьан сужудаш дина бӀеннашкахь, эзарнашкахь. Цо мархий бутт кхаьбна. Оцу мархий баттахь доӀанаш дина Аллахье, оцу мархий бутт чохь Лайлатул-Къадр нисвелла хила тарло, и цул цхьа шо дукха вехна волуш волу стаг. Цундела Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва алихи ва саллама, цаьршинна юкъара башхалла стигланний, латтанний юкъаниг санна йоккха ю хьуна аьлла. И хьадис имам Ахьмада шен Муснад чохь, Аль-Байхьакъис дийцина, Шайхул Албанис Сахьихь Таргъиб ва Тархьиб чохь сахьихь ду аьлла иза. Я субхьаналлахӀ, ма доккха хӀума ду иза. Аллаху субхьанаху ва таӀала вайх бина болуш болу къинхетам, хӀокху батте вай дахар, вайна хӀара шанс ялар, вай къиношкахь, хӀокху шар чохь вай мел летийна долуш долу къинош, хӀокху къинхетаман, хӀокху гечдарна, хӀокху батта чохь вайна шанс ю-кх Аллахо луш. ХӀан, хӀинца Ӏибадат тӀе а дерзе, хаза цӀанло шайна аьлла. Нагахь санна вай хӀокху мархий бетта дан ма-деза хьурмат а дина, вай хӀокху мархий баттахь вайна къинхетам бан бахьанаш вайх ца леладахь, ма йоккха дакъазалла ю вайна. بعد من أدرك رمضان ولم يغفر له. Делан къинхетаман гена ваьлла-кх хьуна, мархий батте а ваьлла шена геч ца динарг. Ай, мархий батте а ваьлла шена гечдан бахьана ца лелийна волуш волу стаг Делан къинхетамах гена ваьлла-кх. أتى رمضان مزرعة العبادة لتطهير القلوب من الفساد، فأد حقوقه قولا وفعلا، وزادك فاتخذه للمعاد، فمن زرع الحبوب وما سقاها تأوه نادما يوم الحصاد. Масане бу тахана хӀокху мархий батте бовларе шаьш сатуьйсуш, я АллахӀ, мархий батте даха ахь тхо бохуш, шайх валаро катоьхна хӀокху мархий батте ца бевллаш. Хастам бан беза вай АллахӀана субхьанаху ва таӀала вай хӀокху мархий батте дахарна. Вайна вешан къинош гечдан бахьанаш лело вайна хӀара возможность Дала яларна хастам беш АллахӀана субхьанаху ва таӀала, вайна АллахӀо гечдан бахьанаш лело деза вай. Оцу веза хилла волчу Дала хӀокху мархий баттахь хьега ма-дезна къа а хьегна, вай шега дирзинчу хӀокху мархий батта чуьра вай къиношна гечдина арадовлучух дойла вай. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.